Sa headlines kan mga barata, presyo kang prutas kunya na paranihon ang Pasko, dai pa nagtataas. Lalaking naglukso sa salog kang libmanan kang marinesor huli kang nahulog na envelope na may loob kwarta para sa 4-piece, padagos pang pinagahanap. Motorsiklo asin tricycle nagkasalpukan sa Nabwa Camarines sa Roangadan. 4 na personang nagtutupada sa banwaan kang Minalabak, arestado. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Presyo kan prutas na paboritong ihanda sa Pasko asin bagong taon, dai pa nagbabago ang presyo. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kada pagsilibrar kang Pasko asin bagong taon, dahil pwedeng mainin prutas. Kaya amay may pinagdumanan ang pwesto ni Ma'am Malaine Mayaw sa may Naga City People's Mall. Sa presente, may pamasubot paglangkaw sa presyo kang prutas, urog na ang apple na mababakal sa 2 pidaso, 25 pesos. May tulos ang gatos. Fuji apple po, meron po tayo yung may dalawa 25 po, tsaka 3 for 100, 25, 30, and then 40 pesos din po yung XL large, ay XL na po na apple yon. Ang Australian apple na 40 hasta 45 pesos kada pidaso, asin ang mangga ang pwede subot maglangkaw mientras sa paranihon ang Kapaskuhan. As of now po is 40 to 45 pesos po siya. Per piece. Per piece po yon. Pag December na, ano na siya? Pag December po, yung import kasi po, sa import po kasi yan nag-ano sir na ano eh. So kung saan po siya, Australian or China po. Oo. So, Possible itong imported, itong sa red and green, pwede sa tumaas. Australian, opo. Pwede pa pong tumaas sir. On December po. So the rest, at saka yung mango sir, baka po din tumaas din po siya. Para makatipid, pirangal daw bago ang Pasko, magbakal na subotin prutas. Sabi kang iba, hard life, ngunya na panahon. Alagad sa pag-obserbar ni Ma'am Malaine, iba ang Pinoy kung maghanda sa panahon kan Pasko. Actually, yung kapag ano naman po December, parang hindi naman po iniisip na lang natin yung taas din po eh. Parang pag December naman po, ini-enjoy din kasi ng tao kung ano yung handaan po. Minsan lang naman po kasi sa isang taon. So, the way na kahit anong price po siya, kung ano po yung ihanda natin sa hapagkainan, prutas man o pagkain po, tumaas, okay lang po yun. Part po talaga ng Filipino food po natin na, oo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, earthquake drill pinagkondusir sa Coastal Barangay kan Minalabak, Camarines Sur. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Ginibog ka nakaaging simana ang 4th Quarter National Simultaneous Earthquake Drill sa barangay sa Linggugon, coastal na barangay kan Banwanin, Minalabak, Camarines Sur, katabang ang PNP asin iba pang ahensya kan gobyerno. Sigon kay Police Lieutenant Israel Banaag, laog kan nasambitan nga drill kun paano ang pagresponde kan kasulo, kalamidad asin linog, napiga partisiparan kan perang estudyante asin mga residente digdi. Nagkaigo kita ng National Quarterly Simultaneous Earthquake Drill kung saan iniginibo sa coastal na barangay kan sa Linggugon. Dua ang sa tong naging site sa barangay din sa Saro sa eskwelahan. Duman sa barangay nagkaigo kita ning dakol senaryo. Pagkatapos kang linog, nagkaigo ning kasulo, nagkaigo ning evacuation, nagkaigo ning tsunami, nagkaigo ning mga aksidente, asin nagkaigo pa kita ning rescue operation sa dagat. Kaya dakol na maray nga nag-participate duman sa earthquake din na ito. Obheto man kay ni na mailikan publiko sa anuman na peligro pagabot kan mga kalamidad, lalo na ang mga nasa coastal na barangay kan Banwaan. Abala ang programang ini, pinaghahanda ta ang mga tao na kung umabot ang mga oras na kalamidad na araw niyo, ready sinda. Aram nila kung anong gigibukon para maiwasan, madikitan ang damage or maiwasan na may mawaraning buhay. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, para marikas na i-alerto ang mga estudyante asin mga personahe kan Bicol State College of Applied Sciences and Technology, nagpuktak sindanin early warning device asin kan subagong aga pinagpulbara na ining patanugon. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. That when a clock, a hornet, proactive, they bomb.
Ang tanog na ini ang hali sa pinagbugtak na motorized alarm siren kang Bicol State College of Applied Sciences ti Sanaga. Obheto kay ni natawanin impormasyon ang mga estudyante sa mga personay kang kolehiyo kung igwang linog o ano man na klase ng kalamidad. Hulit na makusog ang tanog, makakaabot ini sa distansyang 3 kilometro urog na sa pagtaray na barangay kang kolehiyo. Susuki sa Richard na buang information officer kang Biscast, parte ni kang programa kang sadang eskwelahan na perming maging andam sa ano man na klase ng kalamidad. Para man kay Biscas President Dr. Alex Nabarosa, maski magastos kay puhaninda na sabing programa, mapadapit sa pagresponde sa kalamidad. Iniyo sa to yung early warning device, iniyo po gagamiton ini every time igwa kitang hazards. Ano po, there are two kinds of hazards. So we have the natural hazards, mga earthquake, and other human-induced hazards, so like human crisis. So every time na magkakaigwa kita ini sa to yung patatanogon, tanganig, ma-inform ang public na there is a certain kind of hazards para ma-mitigate ang impact kaining mga hazards na ini, and of course to increase preparedness. Kasi So kaipuhan na maray talaga as a way of mitigating the risks around or nearby the school. So we really put particular importance to this project. So even it's costly for us, but it is really very, very important and is of essence na kaipuhan. May lakdang naman na pinaghahaman ang opisina ni Dr. Nabarosa para maaraman kang gabo sa saidang kolehiyo kung ano ang mga gigibuhon, asin para sain ang pagtanog kang alarm system. Actually, I instructed already the multimedia that we will produce instructional video, especially to be played every before programs na to be conducted sa school and to be disseminated sa gabos na colleges, gabos na stakeholders, so that they will be aware or they have enough knowledge regarding the operation of the system. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, inumauman ni City Councilor Lito Del Rosario ang pagkakaigwan ng early warning device kan Bicol State College of Applied Sciences and Technology na karagdagan sa mga pinagigibukan lokal na gobyerno kan Syudad Dingnaga mapadapit sa disaster response. Ang nasabing proyekto ang pwedeng subuot pag-adalan kan mga nasa upper barangay kan Syudad Dingnaga. Dugang po ini, dakulang bagay po ining activity sa initiative kang Biscas na igwaning sarong alarm system. Hopefully po sa ibang barangay, sa mga strategic barangays, siguro po i-quadrant ang Naga City kasi medyo halawig po si reach niya, reaching mga 3 kilometers from the base. So siguro sa ibang mga barangay pwedeng papag-adalan ng araw kanyang system. Sa iba pang bareta, sa social media post na ngapudan man ang lokal na gobyerno kan Pili Camarines Sur sa mga residentes na ipaabot sa saindang kaaraman kung igwang mga empleyado subuot kan banwaan na naghahagad nin bayad para ihakot ang saindang mga natitipon na basura. Ang pagkolekta ng basura sa banwaan nin Pili Camarines Sur ang haloy ng problema. Asin andaman subuot ang mga residentes na magbayad, mahakot sana ang saindang mga basura. Sa pagbabalik ang news break, lalaking naglukso sa Salugan Libmanan, Camarines Sur, padagos pang pinaghahanap. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbalta kang GNN TV. 48 Naga, news break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box.
Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extrang cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? 11 up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos pa sa mga bareta, lalaking naglukso sa salog matapos mahulog ang envelope na may laognin kwarta sa 4-piece, pinaghahanap pa. Aramutang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Nagpapadagos ngunya ng search and retrieval operation kang Libanan MDR Remo, PDR Remo Camarines Sur in Philippine Coast Guard sa personang si Jobert Galletes, 40 anyos, residente kang Malansan Viejo, Libanan Camarines Sur na naglukso sa salog. Susog kay Marshal Martin Naag kang MDR Remo Libanan, Luna din skates ang mister, kaibahan ng Mrs. Pauli sa sedang barangay kan mahulog subot ang envelope na may laog ding 16,000 pesos na hali sa 4-piece. Site and putot and inalaan 5 ng Camarines Sur po. And sa katahawan po sir is hulog o tinoros po kayo sir si envelope na may laos kwarta saka item po. Opo, nahulog sir sa envelope duman sa salog tapos nilukso kay ning biktima. Iyo po sir, big try man ko ta i-retrieve si envelope po sir. Opo, so itong envelope confirm na ito kwarta na pig-withdraw for 4-piece. Yes po sir. Amounting to sir pira? Ano po sir, nagkakantidad sir, mga 16,000 pesos po sir together with ATM cards po. Ito sir, ATM cards kaya itong mga kapareho nila members sa 4-piece. Yes po sir, kumbaga si mga nagpasarabay man po ito mag-withdraw. Kaso bagong aga nagpasiring man sa tulay kang PNR ang mga partidaro si Jobert na sinaglalaom na masasapod ining buhay. Kaibahan ang kwartang para sa 4-piece beneficiaries kang sa edang lugar. Pangapudan kang sayang tiyao na si Alicia Sonorho na kung si isay man ang makahiling sa paglataw kang sa edang pamangkin ang tulos ipaaram sa mga otoridad kang Libmanan Camarines Sur. Sana po kung si isay mo po makahiling dyan na maglataw-lataw sa kuyang pamangkin. May darap mo itong envelope sa 4-piece. Miyaw po na magagad po kaming tabang. Ipapaaram na lang po digdi sa Libmanan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro kan MDRRMO kan Banwaan ni Libmanan Camarines Sur na daisinda mapundo sa paghanap sa biktimang si Jobert Galletes kan Barangay Malansad, Viejo matapos na maglukso sa salog hali sa tulay kan PNR. Nagtatabang naman ang opisina kan alkalde kan Libmanan para masiguro ang kamugtakan kang sa indang mga rescuers. Sa Satuyang Police Report, salpukan in motorsiklo asin tricycle sa Nabwa, Camarines Sur
Saro ang pinagbawian in buhay. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Ganan ang sarong backrider nin motorsiklo matapos ang nangyaring salpukan kan duwang bihikulo sa barangay San Roque na Buwa, Camarines Sur pasado alas 6 sa Kasubanggi. Sa investigasyon kan Philippine National Police mantang pinagbabagtas kan sarong motor antinampo ni Sane Villa sakay ang backride na si Noel Bona 43 anyos kan makabungguan ang sarong tricycle na pinagmamanehuman ni Efren Manjares sa 25 anyos. Rason tangali magsapo nin manlain-lain na tama sa lawas ang mga persona alaga tulos man pigdeklarang dead on arrival kan mga doktor ang backride na si Noel Bona sa Medical Group Hospital sa Nabua. Padagos pa ni investigasyon kan Philippine National Police sa aksidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang police report, 0.3 grams nin pinagtutubo ng shabu na nagkakantidad ding 2,040 pesos. Asin sarong gramo nin pinag-alarmang dahon nin marijuana na nagkakantidad maning 120 pesos. Ang nakumpiskar sa suspek na si Christian Bayos, residente kan Barangay Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur, matapos ang anti-drug bypass operation sa Barangay San Esteban, Nabua, Camarines Sur, kansuod mga hapon. Apwera sa illegal na droga, may kalibre 38 badil na may 6 na bala ang nakumpiskar pa sa buot sa suspek na yaon ngunyan sa kustodiya kang Nabua PNP. Sa iba pang bareta, 4 na persona arestado sa pagtutupada sa banawaan ng Minalaba, Camarines Sur. Aramon tayong kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dakop sa ginibong anti-illegal cockfighting operation ang 4 na individual matapos ining maaktuhan na illegal na nagbubulang sa Barangay Magadap, Minalaba, Camarines Sur. Sigun kay Police Lieutenant Israel Banaag, ang Deputy Chief of Police kan Minalabak PNP, mantang nagpapatrolya ang PNP sa lugar kan maaktuhan kan mga ini at mga suspek na si Nestor Ramos, 62 anyos, Jenner Nebiar, 50 anyos, Rogelio de la Cruz, 64 anyos, asin Dominador Ramos, 55 anyos, na envuelto sa illegal na tupad na-recover sa mga ini ang kwarta asin mga pambulang na manok. Bali, abang nagpapatrolyan sa tong tropa, na-timingan ining mga nagtutropa lang ini, may nadakop kitang 4 na persona asin nasampalan ng kaso na violation of PD 449 as amended by PD 1602 na or mas bistado sa apod na illegal cockfighting. Sangon niya nasa kustodiya na kan PNP Minalabak ang mga suspek asin na pigsa nga tanamanin kasong pagbalgar sa PD 1602 o illegal gambling law. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.